Ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Habe Dengja Sport Complex Pathua Kalamono ali aron pen talon pon. Ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje adap porphai 8 ra chitim apor ahut aluhi aman apeng pen kachetongdun Biren Tisso, Chairman Amren Municipal Board ahin pensi Zonal Committee camp ingpupon. Laso aphi deren puthot aluhi aman apeng pen kachetongdun Richardson Hanse, Chairman Border Development Board, Karbi Anglong Autonomous Council Diphu alangli pensi donri ingpuponlo. Laso pen puthot aluhi aman apeng pen kachetongdun Hetsing Rongphar, Vice Chairman Hamren Municipal Board pensi medical camp ingpuponlo. Lason thakthaksi penang an kethe keding atum pen along along asan chom aterang adim ingpupondet aphi maiphu Mohon Sing Terang, maiphu KCS Hamren John alangli pensi 29 JKYF alama ingthurponlo. Puthot rat amei pi sitame padoponthulo. Bangso amei along aluhi aman apeng pen kachetongdun MP Horen Sing Bey alangli ta bangso amei along chetongdun pen mei ardi pidunlo. Bangso along Baithalangso MLA mate EM Art and Culture Karbi Anglong Autonomous Council Diphu ta chetongdun. Lapen penang an kethe keding atum chetongdun pen mei ardi pidun. To, non neli kedo lake ladak Hamren 29 Karbi Youth Festival labangso chepate along plam alongsi do. Lapen non neli ladak nangkahumri la a-unit tin pen kevang labangso kedo kethak la koson ma labangso nangkahumriji aphansi neli dak an kevang. Lapen non neli alangtum aphan ko-an ladak kedo pen ko-an akesung lapen ko-an akejoi si kedo ma labangso alam aputhak ethe thini karjuji aphansi neli vang-iklo. Lasi non ilitum arjupon-ik si Langsonepi KCS unit pensi kevang, lasi alangtum ko-an akesung ma ladak alangtum aphan arjupon sinang. Nanglitum ladak kedo kethak koloson koson lo, kecho kejun lapen bathroom koson ma, mesen ma, henodak ma, nanglitum patumi pen kevang? Oh. La non pini ilitum ingdeng 29 Karbi Riso Nimso Rong Aje lo zonal, lasi lalo amat apar nelitum abangke akesung akaprek ke do-oi. Akesung abangke lalo, lasi zonal committee atum aphan nelitum kachiningri abangke lason lo, nelitum akesung abangke theklong abangke. Nelitum ladak hall alo si nangpengtung. Tame partition kopine angdeng ave ta nelitum ke unit at pen kevang atum abangke so-arlo do. Janu pindeng support lahai achingtang nai kopine ekdom kedo kethak lahai nelitum abangke siksak abangke. Kisuman ahormu abangke nelitum ke therak meme isi ahormu do. So-arlo atum ason kachingtang kopine pute open ni ta heno. Lasai pusi nelitum abangke room nangpipe apot labang pute nelitum abangke sapso ning kedokde abangke jail dokok. Si la room alo nangpeng upu abangke kali ra nai. Lasi nelitum aphan kevangji abang abangke nelitum la zonal committee atum aphan nelitum kachiningri pon abangke lalo. Nelitum aphan abangke, unit atum aphan abangke, nelitum aphan, not only nelitum chot kalilo, kadokave aphan sami nangpipon nai. Room ke nangpipe pute henodak pu lason abangke chelangno, nelitum ke tuve tuda pen lahai heno kasiksak abangke. Lapen abangke kecho ayun pine abangke alangtum aphan choro lo, kecho ayun abangke nelitum chotun po jokpot chodam jokpot do. Lasi la chotun jokpot chodam jokpot abangke la kachoro lo sitame nelitum kedo kethak avarsai abangke laso system abangke avedet nangpo si nelitum actually. Anchot. Non neli kedo lake non Amselam KCS unit alongsi dolo. Lasi neli karjupon thuji labangke puthot alanglitum aphan, alanglitum ladak patumi pen kevang pu same ko-an akesung lapen ko-an akejoi si doma alanglitum aphan neli the thini arjuponji si chesiklo, lasi alanglitum aphan non arjuponpo. Nanglitum ladak patumi pen kevang pulo ko-an akejoi lapen ko-an akesung si chetonglo nanglitum? Ahok lo. Daily News atum aphan ta choro lo. Bangso kesung keboi alam kethak itum aphan nangkarju apot. Nelitum Amselam KCS unit pen abangke non kedamtang an abangke akesung ason abangke ave. Te ladak abang room abang asapso kasiksak do. La reception atum pen tilpar sene ingkai po. Mar jingthedetlo. Nonke irum si angton pinso arlo ladak unit po bagui ladak si irum si dorapetlo lapen kecho kejun abangke non kedamtang an ke kasiksak avelang. Nelitum pen tekam long abangke. Nelitum pachini meklo, amat hala reception ason nangthanlo, aphrang ke unit kre rok si adi, amat aphi abang unit nangbat thukra. Amat lasi ladak le dora pen nang si nangpikhat. Nang sana. Nangli labangso ingdeng 29 Zonal Karbi Youth Festival labangso along nangli nangchetongdun nai koson lo sir, nangli nangning aklong pen kopisi kamatha damlo? Nening aklong pen ke, ning arongpik khangjanglo, athe kedamtang aningkan pen jongsi itum langdamlo pulote pining aningkan abang ke alir acham lapen alon don kedut kave sitame chek prek chek asonsi neli theklong lapen dak kachetong dak okorjang risomar lapen sarpi sarpo kedi kebi kethi atum an sitame aning arong aje pensi klem lapen kekan kelun anat pusitame paphrangpik lapen alir acham sitame pining abang ke prekjak, lasi ning thelo moning kevangji ke pa-an sose si kachingthurpon lang pusi ning theparpiklo. Itum a-culture jongsi itum paphrangdunlo pulote itum Karbi akhei ta pirthe adang chethangpo pusi ning thelo. Lasi non kevangji sitame itum Karbi solangdo rat do atum an sitame itum pa-an sose ning isi pen keklem ponra itum a-culture ke itum paphrangpon nanglang. Lasi neli ahin pen ke pa-ansi lamthe jai chot, kardom. Sir, nanglitum KSA hoi pen labangso program kecheng pen kejut kosonsi nanglitum kelangdun lapen koson kopipi si nanglitum kachechardunlo laho nangthanji ma lahai son sonni abang? Kachechardun mane nelitum ke jasemet dak ke sengmer abang mate volunteer si ake-ongdung atum cherapdun lapen isi abang ke ladak anchor la mei abong phar ke-or atum alongsi kecherapdun. Lasi both side ta cheraplo lapen la both side pu charlilo. Preyam preyam along ta thekan abang nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren Rongpi pen abang ke cherapdunbomlo. Lapen penap kejutji along an sitame kirim kipi along an sitame nelitum ke cherapdunji aphan chesiklo. Lapen la penang an arisomar okorjang atum non la araki ahormu kecho penang an atok ano kedo lahai atum aphan nangli kopisi pudunpo sir? Alanglitum aphan ke kopulo non kedamtang aningkan ta nelitum lason ZKYF aphrang ta nelitum isi a-press meet do. Un-an pen abang ke ilitum ladak a-discipline che-maintain nangji. Athe labangso a-program kapachunji aphan kethe keding atum nahok pen ram rong lapen chopar ni alangtum mejangji pensi lapuson program piji aphan pu alangtum lapuson kachepiduk. Laso ahut jongsi ilitum abang chihuri chibong rong pulote ilitum methang ajutang aphan ke ilitum methang si man chipipedetlo. Lasi kevang ilang ari abang ke lapuson ilitum klemkle ra ingsamjin pen labangso a-program alir alon alir acham kipidun pen mesen pen kapachunji aphansi ilitum ajutang jongsi angsong pidam lang ilitum ya ajutang jongsi pangcholang pulote lapu abang klemkle pen ilitum ingsamjin pen alir alon kachipidun lapen kacherapdun abangsi kenangji pusi nelitum labangso press media pen neli alang Karbi Daily News.